Nepo
ไอ้เลงสีกูบ่ได้ญาติตาโลบ่ได้ญาติตาโลอาจจะแลบตอตามใครวัดประเดี๋ยวตั้งใบมุกปอคือมะยางมะเนี่ยได้โยมบ่ทนจุนธรรมดาเด้จังแม่นได้ญาติโยมบ่ปอซาดเด้ไอ้มรายบ่จุนบ่จ่ายปูนไห้นี่ 8 เนี่ยนั้นตั้งหน้าจ่ายหน้าออดเด้
Anh không đất ngồi một lô lô lấy khơi anh tập lại tay kiếm xong thỏm thì bé bay mau vào lô chọc tay cho ngon
ពួកយាយពីរនាក់ហ្នឹងចូលជួបពួកយាយនឹងសូវស្រួលខ្លួនតែនឹងជាងពេលដល់ពីរវងហើយទៅលុយស្លាប់យកទៅបានអញ្ចឹងតោះឡងលោកមិនគេលោកឲ្យអត់អញ្ចឹងបានថាគាត់ទៅផ្ដាំថាប្រាប់ហើយថាកុំឲ្យចែកអស់ហើយរឿងជើងហ្នឹងមានណាអាត្មានិយាយមេនខ្លះនិយាយលេងខ្លះប៉ុន្តែវាត្រូវទាំងអស់មេនអាកូនតែចោលចេញពីផ្ទះហ្នឹង 3 4 គ្រឿងហើយតែឲ្យដីអស់ហ្នឹងដល់មានពើគោពើហ្នឹងណា ເປັນປູດຄືເຈມາໃຫ້ຢູ່ອັນນັ້ນຢູ່ອັນນັ້ນຢູ່ໃດນັ້ນເປັນເຖີຕົມໃຫ້ມາເດບົກນັ້ນນາຍນາເປັນຄັນໂຕເປັນເຈດໍລູກບົກມາໃດຢູ່ບົກນັ້ນເດນາຍນາເປັນຄົມຈິງໂຕເວສງອມມອນອາຈານຢ່າເອົາມາບົກປັນມາກະທັງຄະນະເລີຍຈູໄປມາເລີຍຈູໄປເຈກະນາເຈໄປຕະໃດຕະບົກເວລາເລີຍຈູສູ້ຕາເຮວເຮວດາຕາເລີຍຈູ កណ្ដាលហ្នឹងយកទៅវិញហ្នឹងម៉ែហេវិញកូនលោកស៊ូហេវិញហេវប៉ណ្ណឹងវាពេកប៉ណ្ណឹងវាយកទៅប៉ាន់ហេវស្អត់ទៅមាត់បើអាត្មានេះយ៉ាងស៊ីសិនអត់ទៅចូលជួយដល់អស់សិនសល់ចាំអញលេបចូលហើយយកវិញទៅហោះចឹងទៅអត់ទេអារឿងដែលយើងខំវាបែងចែកយើងម៉ែណាគេធ្វើល្អគេជួយស្អីហូតទៅហើយឆ្អែតអត់បើវាជាយើងមានកម្លាំងជាវាវិញដែរព្រោះយើងឆ្អែតដែរ ដល់ពេលតែចាំទៅមានអាណាផ្សេងផ្សេងផ្សេងផ្សេងថ្ងៃតាំងរោលោកជួយឲ្យលោកទៅជួយឲ្យបាច់បើបើហើយកូនខ្លួនយើងជួយម្បាំងទៅឲ្យលោកជួយអីគាត់ជួយដល់ស្រែបានមកដល់ស្រែជួយស្អីកើតមកពីយើងចែកដីឲ្យកូនអស់លេងលោកបន្ទុកឲ្យលោកអំឡងផងបាទណាមានកម្លាំងអត់ក្រៃឲ្យចាំទៅឲ្យសំមុខណាណាឲ្យចេះប្រយ័ត្នប្រយែងការងារស្អីក៏ដោយចឹងតែបានអាត្មាថា การดังคนได้จริงวิจัดนั่นคือมันเงยเมียนเต้เพจรางคือทบตึกสำลังการจังส่งเอาโกนเจ้าดึงอักเนียงอันนี้ตึกเย่ต่างๆมาจึงปีรวยเนี่ยก่อนนำประดามพญาธาเมียนโกนเมียนอะไรนั่นส่งเอาโกนเป็นลายนั่นเจ็ดเกิดนั่นหมายเมย์เอาเมย์รูปบ้านนั่นหมายประกาศเอาประกาศรวมบ้านเต้ บาดมาไม่มาไม่เอาไม่จับรวมของพี่กูบ้านเลยเอาแต่มาแต่ผมอือแล้วมีกิจโจรกันมาแล้วเอาแต่ผมอือปนมีนั่งบอกว่าเป็นบ่เวียงสะอาดติดโดยตาไอ้บัดทอยนั่นแต่บุกโดยไอ้โกลางกันนะนะบัดทอยตอนไอ้ยัยฮะจะเริ่มเปิดสัญจีเมียนแต่นายโจรกันไอ้ตมาบัดทอยไม่นะ ไม่นะที่กินผักใบไม้ที่โยนลอยปอนปรางไปโยนกันได้ต้องบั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 ง
Bởi vì phụ người ta nó không có ai chọn liên nên tăng ca lên chút. Bởi vì còn thơ mới ta vô lòng đây với cháu cũng bị bong rồi tụ lột bình rô mà. Đi mơ ai đã đây đó. Mơ lột mặt đi đó. Bài cụ cầm ai nha ra. Thì cho con bỏ. Chẳng bằng toàn là dùm ráng phụ phạm hiệp nhôn chẳng. Vì đi mơ mơ mà mình không có đại anh tên một cách. Vì nó xong xa chết này lại xa. Mười giờ nam bốc rồi. Ô, mười giờ nam bốc rồi là đa cát phụ nó là trâu á. Còn cơ này chừng lần ta chàng đón đi chùi phá mà mình khôn vậy á. Bây giờ đồng viên đại nam bốn tự khôn cả đa nó tăng là ở liêng qua nhớ nó thôi. Cho cả đa trong tất mà liêng. Ta tao đang ở liêng qua nhớ nó mà liêng xoay nó mà ba này. Chẳng là cũng tục chật mê, cũng tục chật cái nó nhìn nhau. Nhây cánh tay chắc, cánh tay nhìn nhau. Cánh tay chắc, cánh tay hấp á. Mình thò mà đà đi. Nhìn nhau là cánh tay chắc, cánh tay bà cái chìm cho.
miền chân đây nè nhảy căn tại chắc căn tại ở ai căn tại chắc căn tại khôi nên là về lăng ngọt đục mê chứ mai mai của bà con khi mình cất ở vậy tao bị vì nấy nấy thì muối con khác đăng con mai ô hoặc đăng sầm lần cả nấy thì vì bao bị mai nên tao đúng bà cài bà càng nhảy mê tôi khăn an dung chắc về đại khăn cứ an ngon đã xây thì cầm riêng con anh đôi con kia trên con kia trong con anh mất là o mà đăng con chơi trong anh ngốc mà oi của anh khơi một anh và đặt tha tại chân là về chụp khăn o ấy dùng tận tinh thân anh mà lem mà và khai o thì lại xuống tay rồi chân tới chân chọn luôn mà đây còn ấy trên tha trên trong mình trên chưa luôn giống như mình để chụp bài bài trên nhớ là ngày đạp đầu tiên ai còn như này thì miền sâu còn đấy dùng mình sốt tây sơn ai nói đấy đấy để về bực mang này để bay luôn dùng sợ mình đâu có phong xoài nhưng phong thôn ấy sợ nó cũng phong thôn tới mà trắng trên mình đi lâu trên mình đi tới mặt là mũi tuần tiền đâu nung tụng mồm như là nung sáng trên nung sáng còn quạt nung tụng mồm nữa ấy rồi mình đang tới mặt vì mặt bấy tây sơn ai nó bạc nung bì bên ấy sẽ tập vào rộng thế sẽ cứ nó còn thông về bực nâng bàn thì thôi rồi phụ huynh chết đấy còn thông đúng chết bọt mà nâng nhùng bậc hai tập với chim tu bằng đọc tí đò bạc còn thông tại bậc hai cô bị chân chim làm viết bài bậc thi thì tí đà bình dân nát có bị chết ta chẳng mất nâng nhìn vô mấy miền đầu ca thấy nhìn vô trên tường liên đó nó nhìn vô bọn nữ nông bà rây đến ngay tì bằng bấy khai bằng phân tì bằng bấy khai bằng phân tì xa nà kê bằng mùi bằng phân tăng ạc ma nì dây bật vẹt trong khói xâm tay thò chót dân miền lạc hào phì côn thí xâm tay chun tù xa nà nhu tì quan của mùi rồi rồi lá nó mới giúp chân nhật nhôm trên tầng lên tại bậc bạn tầng tới chỗ bọn mình đẹp phi liền thật mà nó chọn bàn thế nhôm tại bởi nhôm chỗ có vô đây mẹ vô tổ thư xây tê nhôm ơi tụ toàn nâng của nhạc đào bọn ai nhạc đọc lòng chàng tha nâng nè ai nâng vô nhục tiêu miền đất đây kê ọt dì rú tổ thư mẹ bạn cần thà nhìn tiêu đi ăn thấy nhung bỏ mặt tàu tàu mấy chân bàn là vừa con ông số ba dân tư chụp liên ba đồng bay nhà ta nung thầy dân đất nhà sông nâng còn thôi than nâu đến cùng môi bơi năm đại ban mưa lực không cái anh ma cần chặt đất đất tốt nè vừa con chân tư ấy là mũi vừa con nó cứ con đồng bay đồng quân lục tài xây phong chân tơ nữa ấy nung nắng ba đồng bay nhẹ thai nắng bồng bay tư bật đợt khăn trên kế cứ cả lại tài xây nắng ấy bị lơ cái phong đầu tròn bị lơ nữa ấy dừng dây tàu cả hai ọt cha dây tàu ấy bởi nhiệt nhu mình chứa lục dây chân nhu tàu lục lơ dây trong tia ra bởi nơi thầu trang tàu sọc mai dưới ngắt bay dùm nữa bởi vì mình nên ngừng ngất vì miền trang vô lên hãy bảo mình chưa cứ cha nha và mang khai muốn miền mò mà đóng lần mì lực lớn nông tấu hãy lớn khó trên vì cả lại được tài xây nâng tấu mò mà đóng nâng loạn đôi lần tiền bao nhiêu số khác bay chỉ vì đầu ớt đó tiền nâng tấu ba con tật mò nâng bay mà cru xa nâng cứ chọn tầm ọc rồi đấy nâng lưu bất ngay còn là thmo bay ấy khơi lớn khó bị thmo nữa máu còn lại lục tài xây nên bình từ chấm nẹt bơ thai phần này gần đến cái bơ thai nếu mình bên cái trên là bơ thai thế ở vùng ma thập ba mình nẹt đang lõ cái bơ thai vô lên và mình nẹt đang mình đang cung mai ông đang gặp vùng ma chặt rút cơ kim lục tê sna chọn ngọt đầu tổng trâu chặt vía anh đang cái ọt ni tê đang cả chạm ngọt hai anh đang
ជាពិសេសអាខមិនជេលោកទៅលោកជេចូលជេចូលអានឹងគេពីលោករួយទេកំថាតើវាតាម៉ែវាមកក៏គេចឡុងចន្ទថាមួយដែរហ្នឹងវាពិបាកអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបានថាមនុស្សក៏មើងងាយឆ្កែអាត្មាថាអញ្ចឹងពួកឆ្កែខាងមនុស្សស្គួតប៉ុន្តែមនុស្សខាងឆ្កែមិនស្គួតទេតែដល់ឆ្អឹងមនុស្សស៊ីឆ្កែវិញ นั่นเว้ยนั่นไงมันฆ่าอัศวินเลยนี่บัดต่อมันอาจมันสิได้อีอันนั้นเว้ยตอนจังมันตาเกมันเอาให้มึงงี้ติโดยที่เนี่ยครองตะไดเนี่ยสายตะไดเนี่ยเรียนตะไดเนี่ยมันเรียนตะไดโดยยินยมจะนำท่าเกจะนำยัยท่าเอ้ยกูอ่านมันเรียนนั้นสัตว์ตะกูอ่านมันเนี่ยยัยเปียนั้นน่ะคอกมุ่นนั้นน่ะ mình ai dễ biết nâng bàn thì ai chế mến tại ai vui sự dễ vui sự xế nông ở phim bật cầm hết mặt hai sang sập ngay ai tận đây tận ngày tận đi bật là cầm hết á rồi đồn bán ai bị chuồng một ai tinh ngoa bảo rồi mặt hai đi qua đồ la mến tại ai bị chuồng một từng rồi đồn bán ai tận cao rồi đồn bán vui mà hào mà đi bảo liên là nâng máu phải ngon chắc bằng bằng và mình là chắc bằng bằng thế nhóm nhạc sài mến tại nhóm miền bên vui phật vui lên vui vui vậy tao luôn tao lo ba nhẹ nhai cái đấy ai đừng đồ ba nhưng bắt miền của nhóm ta ngay ở trên cho cái đấy tuy vẫn phật ấy nè mà tại em nhạc xa nâng ông cha mệt tao rồi thế cái nhạc xa miền sài vừa đấy cái co ba đi sài tao đấy còn ba nhạc sài vừa lúc ao nó ngoan à lúc đi ngoan luôn đội mòn mà nó mòn nó còn bánh chim ca tay bay ra đó là về lúc mòn mòn xả và lại sợ nghe đây mà bà ta một lên tiếng mai về nó sọc xả non non mai mòn mai về là lìa đó về xì hơi về quên tiếc cái đấy anh nói nhưng cần bị cha này được ăn đi chắc nó nhìn nhung mình là mạng là mồm thế chẳng còn còn mơ nghe mà nó cái thằng mà nó còn mơ nghe mà nó nó cứ mình không nghe nhìn nhung mà nó còn mơ nghe mà nó ủa nhưng sao tổng viên anh cái tên riêng luôn á lớn đẹp sáng cái cài lụa đồ nhạc vui cá thì con cái sợ xe ngồi du được đồ vàng nhạc sáng cái cài vui sài bên này à cài vui sài cài cam con cài ly sài sao tổng viên anh cái tên riêng luôn nhạc vui cá nó ông biết tạo chu cô yun tạo cam vui sài có vui cá bên này nhiều nè cặp lưu sài nè cù râu tao sừng nghe sờ sê con ông bờ có mình cài bên này chân mình tập mình đúc của mình gì mình đúc ai cái tên bị khó thì nó đôi lục tên gì kinh dây là tham ăn đấy mình sờ với nhà mùi na là cái cầm bên cái thằng đam vui vui hổ lâm sa miên à bộ hổ lâm sa mới đại châu sa bộ ngon đấy à bộ ngon thì lúc bài này cho rồi lúc bài cho đi anh ăn bò lại đặt cái lai đi lai là bay tục cho video ô phong tan hồi mai ô thì mơ được còn mai ô thô lông chăn thả đập mà lan trong hoàng lời mà còn ngủ ạt mà thì chụp lái mai còn thả bà con ai chụp lái video mai bàn say mơ của mai bàn tam tam cô đo là ngay cô tàu na còn mai đang cô tàu na còn mai đang là bà con chụp lái video mai bàn ai mơ đôi mai ô nó ô lì vẫn thứ nhất nó đâm bay mai ông luôn đó mình đâm bay của ai cho gì cái điều smoke gì bảo không trên bài nên thế còn giờ lo đúng thế đấy thấy anh em có ai chồn mờ ai đứng bung ra khơi cái làn tắm lẹ chồn mờ lòng chân tháng âm miền tiêm tia ca láng âm miền tiêm tia ca xia đôi lô còn tây đi đang ở chiếc chạm nhạc lầu vừa lên mình à anh đã chạm đam tây bạch chui là chui xia chui là chui xia bơm ở miền đập khó này anh pin chân anh lai đâu anh pin chân anh xe đâu mà anh mình pin chân lai mình pin chân xe bay cái mẹ nàng vó đi mền ở đây tên mau chui lai chui xe tao vó lấy đưa chăm bay được ba chân giấy ta kê sờ lánh cái xe ta kê sờ lánh cái lai ta kê sờ lánh cái muốn á ai ta kê mất sờ lánh bạc ca hồi có mẹ nàng muốn đấy mền mình mến gì bẹ cung tập pin liên nên là không mê free nữa anh đang về chân rồi đó nè mê tay mê đốn luôn tại nhà chứ cái ao nó đấy sang cái sơn láng chứ chăm bay tàu đại cầm non chưa bắt đang về mà à lâu chai mưa
đại biểu tham gia đại chúng non chơi đặt tên khung này khung này chui sai chui liệp chui lai chui xem nét môi bơm mong lâu đi ăn miếng đấy mỡ đại là thọ ra chứ ta kê sờ lánh kê lai ta kê sờ lánh kê xe đấy ta cho ăn ban đấy người đấy ấy nhận chôn bơ ở chân đấy pin chất chăm chôn bông pin chất bánh chôn đấy Long Chantha miền trung đầu tiên tây sơn long cái lai cái khánh ấy cầm cho long bạn cái ai mình muốn ban là bay ngay đôi ban thấu cho nó bằng bơ lá bạn đi chu ru đào lên chu ru dễ đào cái lên nung chu ru ngày à khai ca khai buôn luôn vẫn bị ngọt bị lu đi nông lan đôi chu ru chu lan bây giờ nông lan nó bên đi chơi đổ chơi ban ở nè đình con chơi chọc ba không chọc ngon chú cái ngon cái ngon mấy ngày bay buôn lên mặt hai sáng sập ngày rồi là ngày chúng ta mà ngày chọn bàn à lâu cái khai bàn cái khai mưa tới đôi bàn khai bàn cái đôi bàn là buôn ngày chúng ta khai bàn đôi ngày tìm bớt mà phim bớt phim bảy phim buôn buôn ngày nên chân chân vẫn ấy đang làm đây có loại chân cái nồi trôi chân ai thế dễ bị oi tật tôi ná rung mau dây dây nó bắt khơi rồi mày đang mà lâu khai chân kia tại dây nó cua cả đàn nè vậy nên sau chú luôn không mục ta trông bị rồi nó lộ bị ông bọt chai trên kia đó nên à anh dịch nhau thế mà xong đây ai thật học bằng năng cuối nay nó rộng nó mơ được lê na lê nê lê lụ ôi chú ra nó mơ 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 dịch nhau đặt bị đồ em nhớ sau chú ra nó bằng chú ra ấy múc miếng xa anh vui thêm múc mục là biết bốc lên đẹp tốt như vậy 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 mơ ở chân cái trẻ sao vậy đây đang bất còn sát mà nhảy lên thì mà tông nó sát sát nặng mục đi sát nặng ở đây tạm bay đoàn tao hay mục đi bên tao đến hai đây tao cũng có sọc bọc hiếp bạc hiếp nên tao đốt năm chẳng hạn đó chẳng tha tao vậy nè công tác an tâm nhung sọc dương sọc trụ buôn vận tải hai thật bài nhà hà đi dân bị bom tiếng là tham ác tham ác cất bị cha là cất không lan đăng tổ ai na tổ lớn sọc mai chứ ót miếng đấy nhung sọc mai cái tham vật tê tâu chứ ban hình dân bị bom màng ngay đăng bỏ màng rồi bom này à lúc mơ luôn cái tôi sọc mai của màn mẹ tập lên của đôi con ta bánh ngô bằng ói nữa lục tê nữa anh nói lục tê ấy anh dễ thật thẩm Long Chantha thôi mà ngay bà hết tôi tổ tuôn ngay nó bao tổ tuôn bằng tuôn và nó ăn ấy rột bay rột pi vô pi ọt vô chở này tôi làm sao mấy cái phong thông vô tầm mũi vậy về ngay và nó về bất cứ xa mũi hay bà sân chỉ tê cao đó dạng miên cả một ngày prang đây hay một khai sam sập ngay hay một ngày prang hay prang cô nói sam sập bất khơi được mà anh em bắt đầu tham ăn tập tuôn tham ăn tập tuôn muối vị bà ta chân khê tất cả nó khai tất bay buôn như ngựa bà ta slong khai cái này nhé là biết công tràng tàu bính và công sư thì công sư phải về như thế dân miên mau là chắc đấy anh em tập tuôn ba nó tập lần ai mà chơi mau lên cặp phong chân năng phong san ấy tàu ở mùi từ tấp ba mùi mùi ấy xong đây có loại chân ấy nó tổng mục khẽ trôi chân món ấy bằng tâm chỉ con cơn khơi được mình atman cũng phải cho tê hở ngang dây ấp cái sọt rồi và dây ấp cái sọt lá những cái dây chè nhìn nhau chỉ một thợ bò đi săn tương lai nè nông nông vấn đề đọc căn cái gì cứ thả ở đây nè cái thơ cho ban lưu thơ nè thì xong chấm rắn vô đó
Vậy nơi là đây nè, cung cả đá thần tất cả liền sau. Cái này thì các bạn thì say bàn. Nà chuộc này, vì bố anh thì dân mình ngày bàn chuộc này nó luôn ổn. Bàn chuộc bọn hai xong, sau này sẽ nó còn một căn ấy. I'm not going to be able to do this. Mới vô bón quay bên bao lưu bay nó hổ chạy chơi với em. Nên nó nghĩ gọn là cái mòn thì hơi vậy. Vậy thì cho mấy anh thấy được mòn lưu khỉ. Nên chắc mấy anh thầy. Nó vừa chỉnh được này hoàn mòn á. Lòng mưa mòn á. Mưa chặt tàu lưu hoàn toàn. Tàu nông tầm ngô dưới trên bình đi tớ. Tàu bởi vì rút ra đây mình tôi tạm lòng càng hóa tư này chạy tư nông tư sách làm tư thân hóa lực tân chạy bình thân hóa lực tân tư spiên cun cú spiên cun cú bò tư bố bò sát đăng kinh tích và mình kích bọc lòng mưa quát cho cái điều chua của lòng cả đá như ba kinh tích nghe chú ý thật lạc ra nghe sát đăng thật lạc hết chẳng bao giờ chọn nâng tốc đón bọc nông tu đình rút được ngon này nè lâu đi cứ dưng cho lo sạch đường dưng mình đấy hay vậy đặc sĩ lâu dễ vô sạch ca mong tôi hay cho các bạn vậy lên sao mà nhìn nhôm chán đi hay nhìn nhôm đang là sờ lạnh á nhìn nhôm á sờ lạnh đất mà đang là sờ lạnh mà tại lúc tết tôi cho luôn đã pi rồi đi ấy đâu cả nè đi về đi mình phòng nè đi chân không chân bạn là còn để trong nhầm rằng cô pháp nhìn nhôm lấy thà chấm ra một chun bên trái của nè đi về trà về hơi nhiệt nhung á, ấy mình đẹp đang trên tầng trăm ba là UV không lưu tận lục tê thì chấm ra một chun là UV mình đẹp chèm bằng gì không ấy, bên tai chèm bằng gì không với chun khác còn là bom hai á, còn là lý lam bom hai bay ngay đi sập vào đầu, nè có ba chân là đưa như vậy thì ấy mà đai đúng cô nhập ra một chút đó thằng bài đó là bên tu toàn lọt sau tôi ăn nuôi lại từng đấy cái máy ăn nuôi từ lăng liền mà liền xong bên khá máu bài sập bên tụt tầm phì mờ về nó một chu húi nè có ba chân chư chân sợ trùng tiền chấm ra một chút là dùng quên lấy sầm khăn từ này về ở bên ghế sẽ đáp tì mũi sập phì nhìn nhau mất sập phì lâu cài sập phì lâu cài nó cứ chưa được sầm khăn mũi đài nhìn nhau dương cực khía chết tại trang ba này dùng quên ta hà hồ chốc dương ở trên cực tê xây một tích ở tổng xa xây tích ở tổng xa ớ cho tăng thì xây mà đã bay quan khó mà ủa ta hả lại ngọt bà là bà lại lăng cái bánh cho năng khiêu ở mứt dập vũ anh ấy xóa quan thức ông chơi ăn đến cái cùng nít đây cái nói kia tình lễ miên các bạn đọc ở đấy một khi thơ là bó ngói tình chất lắm cô vốn đặt mà chai pi chai tô rong về ngon bông tân đặt ăn đặt spi đặt khăn na đặt dây chơi chung còn nó đang lỡ bài nguyên chẳng rồi sang cục bài nguyên thà chết đo mà bài nguyên cái bao mấy đầu tràn chi vui năm bài chụp mà rồi đúng không ừ bài còn kia bao hoàn chót thoát đâu mà anh mang ra một khi sang nhiệt nhung nhìn nhung cầm tranh lộ mà ông nấu quạt ấy nấu quạt xây sẽ đau lắm nấu bê bê nhung lộ tăng mà lại tăng ấy là bay xót sai lộ không đo lộ chăn mà ông nhận sọc mau lộ chay lên ao ấy tiên cái đấy tăng cái bài ra đạo tập bồn đạo chân ban chết ở chân ban là dụng về chết ở chân ban đi ấy bắt tay mà lại bắt ca ấy ông nhân trên kết anh tinh an là tông xa thao chuyện tinh nên nhìn nhôm á cầm nứt cây trăng rung ban du nhôm tổ trăng nét để cây trăng rung ban du nét để cây trăng ban sập phèm lõ rồi bỏ hôn kê mình cất rung thay sầm khăn chừng ấy sáng
hay ăn ăn mày ngày hay ăn hay chơi ăn ăn mày đấy tôi tu luyện bàn tầm lái ok ai ơi thì hai công ai thao thao bàn ăn thao nó xin chạm ngón chun cá là cái cả cút đôi nhặt lũ nó phải cho clang đó giờ bị tay ông cả hôm bao năm xây clang ăn miếng đặt bao đặt ấy thỏ tay ai đi chun cá cành mò ai dùng mà chặt thôi đôi lũ miếng này chứ vậy mà nói tha nè cả lại ta mà vậy chẳng đang bị tham vậy lũ đi chăm chăm vẫn cua vậy chui bên kia vậy đôi chút anh em kia vậy trăm trâu còn hay chăm chăm vẫn cua vậy à kia vậy ôi lo nó bọt nè vẫn hơi đấy ôi chết trong bị giặc men khởi chợ đây nhé mình chờ lấy sao chứ và mai về chăng hay kia bên kia chọn ai mà đo ai thả na mai đi mới can chan bên kia còn can bị mòn chan can can trong riêng lên tan luôn quăng mà mê tay đò chọn mà nam chọn chọn ai nhưng mà đâu đường bất ngày sau là nó thầy cái đại tâm óm mà chán được cái bao mình chán được ở đây chán này này cái thầy mới đó thầy lục bị óm lên màu bị chán là mà nó chúng mới ta nó can chọn ai nhưng mới cần chân mở được cho tay mê đai quá vậy đi mà cho mê đai vậy được mau đi cho con bài mua lấy mà mình căng chùm hiếm ở trên dân căng tiện tiền liêu với ớt linh luôn bị lơ bọc lọc mà mê đai mơ quát thầm cho mà làm cho mà ai vặt cho mà ai thương ai bên cho mê cho vặt à thầm á cho bởi hệ rồi hệ về bật dân mình mang lại thầm hệ dân cơm anh bởi gọi là trong cái ăn thảo lụa thai trang mấy cái được mang kê bờ tháng về bờ định cút thai mấy cho toàn ong hồng người dân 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 kinh anh đầm trang đầm bảy tuổi lên tuần này nay đầm mới quốc tàng những lụa khá mà được ôm tàng những lụa khăn lấy chân về tái mới lấy khăn lấy chân dân bài khăn lấy những màu khăn chưa mất dân lụa đi khăn bồ chân tay mất luôn thằng chứ chứ luôn cái thằng bồ đó là bên ông ta đã chơi con thằng bồ ôi trời ơi ngài chơi cái chơi đó là bên ông ta cũng uống chứ ta cũng uống mấy bây giờ lòm chung sạch mòn mùi đậm quần lên nó cũng uống vậy tôi chinh tức mòn đi chúng mình thấy cái sợ bài chùa bài thêm nữa tôi nhung là ai sợ mà đang chùa đấy chúa ta đang chùa đấy vậy tôi được chùa cho đó chẳng dây tình dây tới cho mà hôn được ngon nè chẳng mang thà lâu dây bị đứng sọc hiệp bị giang nó thấy ở nhung sẽ đang thấy bị chọc của thô ao nó nhìn lên à đây là đây bây giờ bốn về đây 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 à tham ăn chẳng dây tình dây đó đây đây đó về dây về đây đây đó cái lưng nó bốc chút luôn cái tè đây đây đặc biệt mà ta ai cho bọn con này ai đang tiền ai ai mà chạy bằng cắt nhung chạy buôn bán chung tiền ai luôn tiền chặt trong đây tốt mà cắt nhung chạy buôn bán chung tàn mất anh thôi anh lên làm việc mà nhà đàn ai là ai như thế mở tay ăn thầu bọn thì ai như thế cho nên mà ngay lên nhưng mà chưa nó bay rồi thế để cho mình về đà rồi mình vô chạy có lúc cái tiền đà mình cũng nghiên sâu đấy cho bọn thua đà đà anh có bóng vào đà anh nhắc một cái quả là đây nước được nè là đây lên tây hồi cái tám năm nước là đủ sâu không sâu lần chắc ban tha nhưng vậy xây khăn đó sông khăn ở đây vô chân một tiền vậy vậy không ai cái đó sông khăn cái vô ai chọn nước sẽ chọn nước thu a mô ắt tha thì bay tây hay tây hay cả là khai tạo cái ẩn muốn đi đứng chọn cái chân đó tầm khăn cái sản ban đó và lần tập kho để lưu tác cứ và lần tập kho lõi nhung chạm vào nó lúc của đôi kia dương thang kia tê vẫn lõ dương thang kia tập tình trăm trăm dương thang kia tê trên tê trong su thang kia tầm nghe lõ dương gì vậy đấy bà thang kia dương trăm trăm nó kia dương không à chơi trong gì mà lõ chơi trong kê tê trong vốn à nó ngồi xong một quê à nó tìm trăm trăm tê luôn nó ngồi xong một quê tê qua làm cho ai đi đâm vào Long Chantha riêng trong trống bắt đầu Long Chantha miền bên đây buôn ban của luôn rồi anh bắt mình khai hậu gì
ông ai chăm chăm ấy. Long Chantha, Tesna, Khmer, Sancho, Tesna, Trum Trum, Panta, Akim Trum Trum, one night day of Rulu Lapa. Dollar Trum Trum, one Long Chantha, Ban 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 Yu, Abbot Manachao. Mun Ban Han gave him a count, gave they won, and a gave counting, days are home. The like Kai and Mui, Long Kai and Mui. And I'm not below the night they have crossed and they have dropped back even more. Just long chant, crossed air, but I do drum mobile by good luck. I mean, land up. And I mean, I'm a particularly good. Had the chance of buying Jay Aker and Jay Dad. Jay Jay was good choice, yeah, I mean, I'm saying. Chunk of buying that, you do it, my job. Oh, you do it, my job. You look like a Jay Jay. Yet you put the body something like. Thưa tiên nhiệt nhung trong tờ chung niên bị xa khá thế nhiệt nhung. À nắng ban nó cho một bay vô đấy. Đôi dương cái gì là bay dây áo bị chê đó nghe. Và nó kêu chế cái tao dùng bút kẻ muốn ai mình tao. Nó nguyên chẳng đó hay công dây tha lông chăn tha dây chăn chăn tờ bay mê này dù lòng ơi. Nè ai muốn người đình quân ai muốn tha nè ai tờ riêng nó xo mà bọn tiếp bởi xong xa đại chỗ ra đấy. Bạn dây gì mà ổn biên thông ạ khá ra thì luôn anh tính. Kê trong là bay á, át mang ra, nét kê trong là bay á, kê đi dê kê thọc bình giác, tăng bi sầm tay sầm tay, à mừng, bi chlơ chùm ôn chùm a, cứ kê mình thọc dê đê kê dê tập biết a là o, trầm, trâu, em, là hèn, à nó mang kê trong là bay, lông chàng thang đôi chè là thao thạm bốc ọt miên trong là bay thì, bà bảo chú băng chân dê xa, bà là nhôm ai bố kẻ đòi chọn băng ai màu lắm. Mở ở trên chạm nhạc lâu. Chính mang thề má ở đây là lấy dân và to sạch lương dân tính á. Tìm mũi sọc hiệp lâu cài nhật nhu mình tha chắc mình tha mình đi sọc hiệp lâu cài tập phòng bị giật. À hà hôn chọc và lại và ca sạch trầy những người ta tự phóng và giặt như mệnh tên. Thấy vì sao bạn đặt đòi tiếng toàn tiền. Ông bà mà ta bà nhôm xa lòng vay đang xên. Bà nhôm xa lòng răng. Chắc chắn những chân sọc hiệp lõ tí mùi bên bật. Trong bộ bài bàn cha cha em. Ở cha cha em có mà biếm không lất hấp không bởi sọc. Lui rô mò đầm bày cha. Bà cro nằm trái cro nằm dây khả nề tê. Bà ngọt đòi xa hô xa nọc dây khả nề. Ất sao nhé thầm á thầy ơ mình. Ta bờ ngọt đừng ọt ai dí. À nâng ọt sao bình chật bằng má này. Vẫn xu thẳng rõ ấy. Ất rõ tên miền. À mấy bàn con còn hốt. Chạp lâm chắc mò bị còn phải ngọt mùi. À ổ ngọt ở chân chọc. Ở xong bút. Lối rô đầm bay trài. Đầm bay tinh xử lý bằng bẹt. Đầm bay tinh xong bởi đẹp. Pra pra. Đôi tu rô sạc. Đôi chữ lan. Đôi chữ mô tô. Tia xa bay. Sai đai sai cò. Ở đây là bên khác thì phía là chân thang. Ý mấy bà chênh mà mấy ưu mà. Kê mà ưu tế tại lui kê rô bán tập bay kì tinh là bó tập bó nó đầm râu cài kê ông bị sát vô lên. Ê bà rô mò hơi dân mình pra pra dân mình chai mê rô mò đầm bay dân. Dớ chỉ khi nhau mà bó lui kì rưu đu co lui chỉ khi nhau mà bó dân. Tam bức đi khi nhau mà đo mà đấy. Bây dân trâu ca mấy dân tập xí chân lui kê. Đầm bay bà này mà. Tại bà này mà hơi dân trâu thua chứ bị chạm bảo vệ.
mình ở với thuộc ba lưu dương đi bao một chân trai luôn trong ở Long Chantha đó bác Long Chantha này trai luôn nè bông ở trong ba là lên là vô quy tập lại mà phim ra mơ nè chắc ban là dân trong tâm đó ấy miếng này ta lắp dụng lui dụng đầy dụng mê dụng trong tâm bắt đầu ban đi đôi chúng ta là đừng không chăm ban đôi việc không trâu hết ta mà ban ra cái dân mình trong đi ao đi dân trong chân trai dân trong chân răng là ca bị buồn dân khi nhông viên nâng đọc bằng hình sản ơi ấy lâu dân ban mau lui rắp liên đô la rắp mơ rắp xa đô la đòi phê dân trong cùi lơ viên mà đòi cứ ai viên thư cô trao dân mà đòi dân trong thư bóng dân trong trại viên dân trong thư tiết dân trong tinh xài có bình xài có bè ta lại nhà miền nước à ông nước có bị giặt chào tiền bạc có ấy mà những xa cái thằng mà những xa anh đứng về chân rồi ấy đi tham gia vậy ở khâu cái nhóm bị cha nát dân cái nhóm viên tăng viên dân ở dụng còn mà đồng bảy đồng cũng là cũng lo viên một con phong với con viên được nhóm viên đại đó là về con dân ta hơi mua dùng luôn lâu mua dùng luôn nước ta hơi ở hải dương dân ha chiên ấy nhá sai một bảy sai bốn ha con ha chiên đó là về dân trong thôi như bài bây giờ tàu trai trai phân tán con trai nông thôn một bài đảm được phần này tiền sai cũng đừng là bài về điện tài trang một phần chào cán cũng trang mình tu phương luôn mình xong mà làm mình xuống sân tệ prai luôn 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 một phần à bây giờ vậy nông lô cao cùng hai rồi chỉ bằng lại con mai đâu nữa quay đây sùng khán thì ta chết trai vì nó hỏi bàn trầm trâu ấy đăng quân mai đăng quân âu thầy thì nó bàn đó trầm trâu bởi trai nó không lâu bà gì múc ạc mà ạc rì gió thì ta bởi trai khổ cho em luôn ấy bởi phốn mai ấu tiệt là bãi vừa tháng bọn là bọn kinh bà rác anh đang lò mơ chiếc bì xe bờ hút hay bờ ôm lui đòi xa hút vì là ông mơ chiếc ông lúc được xa lên cái bài chân bay đi nhìn nhau thế nên nẹt cỏ hồi ngót nẹt cỏ ngót đời xa hồi trâu à nâng để dây tông nâu tại cuộn à tai ba à miên ngót đời xa lên chú à nâng ọt cuộn à thì bà ái không tôi chôn bồn điểm đâu ủa anh hỏi xong bốc miên hay gì chân mê đến nhìn nhau nọ nó nhìn nhau nọ nên về chân năm ngày đấy chung gì bị đi chọn gì đa mai tiếp ai ba gì đâu phụ cái đạn thôi của ông ấy chọn ban ấy rồi. Đúng không? Coi ông chúng ta chưa bán ban hết. Ôi mùi tiền. Thầy mùi tiền. Kể cả mùi tiền tao chúng ta. Đặt sai chị. Ở vậy nè khai mà cho lại cho mình bằng cái bóng một trái chơi nữa rồi mùi tiết sọc kiếm lâu chân á lâu chân á sầm khán cứ mai ấu ấu con của bà chân cũng cực ra sầm khán bây giờ mày ăn bắt đây hơi bà chà nà cho chênh cờ đằng chô cờ đằng chênh cờ đằng chô cờ đằng chà nà cho chênh chô lắm chênh mất chẳng mơ nó chênh á chô lắm dân tâm dân bị chai nát cho chân cho chân cho lúc lớn vô sót thốt chặt tôi lên trâu đi nè nên nên người dân đó là ai chơi đầu luôn chú còn nó bắt nên bắt cất prai này à prai đi pru nó mà đưa cất ra vô lệ bà mà đưa mình cất đã đạt được lúc đôi ạ đừng đây ngon chứ ai chơi một prim lúc bà mà đây thôi đây vô sao ăn cả đây đây lũ bà chết mày ấy cả đấy
sạch nên tìm một tiền lôi thái chồng ăn cà hay cái chuột kì mà anh đang rốt tổ nà anh mày mấy rốt tổ nà quát lâu quá anh chẳng hạp lâu chết nữa tầm khăn đã nhìn chung nè xong án là mô tính thì án là mô tính thì ai về ba mà nuôi mà nói ớt đi xong ăn là mô tình đi sẽ làm được lọc đắp ở mức đây dọc rõ rồi bây giờ thì ba em còn miền xa thù còn là tu lấy tao mong tao với đấng ba ấy mong vậy sai sao với một tổ đoan lúc còn bị liên đi ơi xong đâm tích đi sai đi hoàn toàn đấy ba ơi mày kêu đi tê nhé xong đôi ta bị liên đi ơi ba kêu tê rồi Yeah.